Hace mucho tiempo me han estado pidiendo un servicio que por temas de logística, porque no nos habíamos cambiado de laboratorio, no lo he podido implementar. Y hoy les hago un anuncio porque ya está todo listo. Aquí tengo a Dani, cuidado con Dani Bad Boy, porque a partir de ahora, amigos, si tú estás en la Ciudad de México y requieres que nosotros recolectemos tu equipo o te lo entreguemos ya reparado, pues vas a poder solicitar este servicio y Danny Bad Boy te va a poder llevar tu equipo hasta tu oficina, hasta tu lugar de trabajo o tu domicilio. Recuerda que es por el momento solo para la Ciudad de México. Así que si por temas de tiempo no habías podido venir a nuestra sucursal, nosotros vamos por ti.